Sisimiuninngaanniit takusassat tusagassallu isiginnaarluarisi, neriuppugut ullukinnersiorluarsimassasusi. Minngortuunnguup Atuarfiani minnerni atuartut juullilernerani immikkut sammisaqartinneqarput, ukiorlu qaangiutilersoq atuagarsorfiusimaqisoq atuartut immikkut sammisaqartinnissaat pisariaqarsimavoq. Maani Minngortuunnguup Atuarfiani nukarlerni atuartut juullilersorsuummat ulappupput. Tassa juullilernerani immikkut sammisaqartitsivugut atuartut atuagarsorneq qimalaarlugu assassornerup tungaatigut sammisaqartinniassagatsigu juullilernera malunnartillugu aamma. Orpikkanik sanavagut, orpiit ullorialluunniit nivinngaviilluunniit. Taavalu qajortaalluta sapangaaqqanik sanalluta assigiinngitsut. Nuannarisorujussuuaat, aallussipput, ulappupput, angusarsuarnik ulikkaarput ikioqatigeerrallutillu. Tassa sammisaqannginnermi uagut ilinniartitsisut pilersaarusioqqinnaartarpagut tiimimiit tiimimut ullormiit ullormut sulerissasut. Taavalu aallartinnginnerani meeqqat toqqartorpaat namminneq suut sammisarerusullugit taakkunani ulluni marlunni. Aaku juletræning, taakku pebermor, taakku børnedej. Ulappataata børnedejliorluta. Holdeqatigiittussat aallartinneranni piumasarisagut atortut sunalu siunertaanersoq suliassami tamaasa nassuiaateqaqqaartarpagut. Taava aamma pingaarnerpaavoq uani sammisaqarnermi klassertik kisiat peqatiginagu, klassilli allat tallimat atuartuutaat peqatigalugit akuleriillutik sammisaqassallutik. Ullut marluk suliaqarpugut pingasut. Pingajuanni titartaavugut, uanga sanavakka siani marluk, naneruullu ulloriallu marluk titartaallungalu. Qajortaallunga. Uanga sanavakka orpik marluk taavalu. Aamma uanga orpiliorpunga. Sianeq alersarlu. Ukumi. Titartaallungalu. Uanga ullut marluk sanavakka siaartartut. Siaartartut takisuut. Takisuut Ivaanalu marluulluta Apialu aamma sananeqataavoq. Taavalu nissiara. Angajulliit oqaaqqissaalaarlugit soorlu angajulliuvusi minneri ikiulaartarumaarput, ikioqatigiissaagut, angusaq annertunerussammat taamatut oqaluutilaaraanni tassa angusaq annertoorujussuanngortarpoq taamaasillutik. Igalaaminernik sananikuuvugut aamma pappiaqqanik aamma balloninik. Nuannernikuuvoq nalunalaarluni. Tamaavitta nuannisarnikuuvugut, uanga isumaqarpunga aamma nuannisarnikuuvugut. Taava tamaavitta ikioqatigiilaarpugut, nalugutta tammagut aperisinnaavagut. Ukiumi qaangiutilersumi atuagarsorfiunikuusumi meeqqat uku allamut saatinneqalaarput. Ukiarmili atuaramik piffissaq annerpaarpaartaa soorunami atuakkeripput. Atuakkerersuarsuarput. Taava angusakkalereqqammerput. Tassa atuartut ukiup affaata missaani nammineq ilikkakkani angajoqqaaminut atuartitsisuminullu saqqummiuteqqammerpaat. Taava atuagarsorneq soorlu Kristinaaqqap oqarneratut unitsilaarlugu ullut ukua assassorneq sammivarput. Isumaqarpunga ataatsimut isigalugu minnerni immikkoortortami atuagarsornikkut angusarititagut kusanartorujussuusut. Mersoratta. Qalipaallutalu. Uanga qalipaavunga. Aamma uanga. Taavalu. Uanga taavalu. Uummataassaliorpunga. Aamma uummataassaliorpunga. Aamma iserliorpunga. Taavalu alersersuinersoq. Taavalu qalipaallunga. Alersersuinersoq. Tassa aatsaat misiliillunga ilinniartitsisuuninni taamatut sammisaqartitsinitsinni suliaat qiviassagukkit atuartut annertoorujussuarmik angusaqartutut nalilerpakka. Kusanaqaat, ulapporeqaat, pikkoreqaallu. Naammagisimaarinnittorujussuuvunga. Soorunami imminnut alutoralutik pipput ulluinnarni atuaqatiginngisatik ilagarrikkamikkit. Kisianni tassa meeqqatut pissusilersorput nuanneqaaq ilagalugit. Nuannerpoq. Inequnavipput. Juullilernerani ileqquusutut utoqqaat innarluutillillu timersortarfimmi kateritinneqartarput. Ukioq mannalu kommunip qaaqqusineratigut utoqqarpassuit innarluutillillu katerisimaarnermik peqataapput ilaatigullu 90-ileereersut ilaallutik. Utoqqaat innarluutillit siusinaartumillu sulisinnaajunnaarsimasut ileqquusoq malillugu ukiut tamaasa juullilernerani kommunip qaaqqusineratigut timersortarfimmi katerisimaartinneqartarput. Utoqqaallu peqatigiiffianneersut akunniliuttarlugu juullisiutinik erinarsullattaapput. Maaniittusi tamassi tikilluakutsooritsi. Borgmesteri oqaaseqarami eqqaavaa utoqqarnut pitsaasumik atugassaqartitsinissaq kommunip anguniartuarmagu suliniutit ingerlanneqartuassasut kommunillu ilisimagaa utoqqarnut innarluutilinnut siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutilinnut Naalakkersuisut aamma suliniuteqarmata. Naatsorsuutigilluinnarpara aalajangiinerit taakku pinngitsooratik kinguneqarumaartut inunnut ataasiakkaanut taaneqartunut aamma pitsaanerusumik kinguneqartitsinissamik. Kommunip arajutsisimanngilaa nunatsinni ukioqqortusillutik utoqqalisartut amerliartormata. Borgmesterip assersuutigaa qangaanerusoq inuit 50, 60-inik ukioqaleraangamik utoqqartut isigineqalertarsimanerat. Ukiorpassuarnik inuusarneri kalaallit annertusigaluttuinnarpoq, tassuunalu inuiaqatigiinni ingerlariaaserput aamma takusinnaavarput inuit sivisunerusumik inuuneqarnissaannik kinguneqartitsisartoq. Sivisunerusumik inuusalersimanermut assersuutissaalluarput timersortarfimmi isersimaqataasut arlalissuit 80-it 90-illu sinnerlugit ukioqartut. Borgmesterip oqarneratut ilai suli isaasalerlugu arpattuinnaasartunik. Aperigaangatsigit qassinimmaat ukioqarpit, tupattarpugut 93-it, 90-it imaluunniit tamakkuninnga. Kommunip suliniutaasa ilai eqqaatsiaramigit borgmesterip oqaatigaa kalaallit innarluutillit Danmarkimiittut nunatsinnut angerlartinneqarnissaat suliniutigigitsik. Qularutiginngilluinnaqqissaarpara inuiaqatigiit kalaallit saperunnaariartortugut aamma inuit pisinnaannginnerusortatta annertunerusumik sullinneqarnissaata anguniarnissaa. Utoqqalillutik ukioqqortusisut amerliartornerisa nassataasa ilagaat inuit puigortunngortarnerat, taakkununngalu najugaqarfissaq kommunip pilersinniarpaa. Qilanaaraarput taamaalilluta taakkununnga sullissinerput pitsaanerulerniassammat. Utoqqaat pisinnaanerusut inissaanni kommunip sanaartortarnini suli ingerlattuarpaa, taakkulu ilaat 12 Qiviarfimmi sananeqarput, portunerusortaaniittussat avammut isikkivigissumiissallutik. Kikkummi taava qullerpaamik najugaqarusussappat avammut Amerlup tungaanut isikkiviginnerussammat. Innarluutilinnut inissiat aamma sananeqartussaagaluarput, taakkuli kinguartikkallartariaqarsimapput, naatsorsuutigineqarlunili 2018-imi sananeqassasut. Utoqqaat angerlarsimaffiat ukiuni arlaqartuni busseqarsimanani peqaqqiliissasoq borgmesterip oqaatigimmagu nuannaajallaatigineqarpoq. Taamaalilluni utoqqartatta innarluutilittattalu arlaatigut pitsaanerusumik illoqarfimmi angallanneqarsinnaalernissaat annertunerulerniassammat. Kommunilli nuannaarutigilluagaasa ilagaat nunarput tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq Sisimiuni sananeqartoq. Taamaalilluta nunarput tamaat isigalugu aamma sullissinerit taamaattut maanngaanniit aallaaveqartussanngussammata. Utoqqaat ornittagaat Inneruulat kommunip siorna pilersippaa, kommunillu neriuutigineqarpaa taassuma ingerlanneqarnera aningaasaateqarfinnit suleqataaffigineqarlualissasoq. Pissanganartorpassuit takananngaanniit aallaaveqarlutik ingerlanneqarsinnaammata taanna aamma isumalluarfigivarput. Utoqqaat isumasioqatigiittarfiat ingerlaqqilernikuummat borgmesterip neriuutigineqarpaa utoqqaat kommunilu tassuuna suleqatigilluaqqilerumaartut. Tassaammatami utoqqarnut qanoq sullisseriaaseqartoqarsinnaanersoq ilisimasaqarnerpaat. Borgmesterilu najuuttunut pilluaqqusivoq. Qujanaq ukioq qaangiuttumut, ukiumut nutaamut tamassi iserluarisi, juullisiorluarisi. Nipilersornermik ilinniarfimmi Serravimmi sungiusartartut meeqqat tusarnaartitsillutik akunniliipput. Utoqqarnut inissialiortiternerit ingerlanneqarnerat minnerunngitsumilli aamma utoqqaat angerlarsimaffiat kiisami allilerneqaqqimmat Alfred Olsenip nuannaarutigineqarpaa. Sanaartorneq ukiorpassuarni pilersaarutigineqartut taamatut ingerlagaluartut aamma utaqqisut massakkut amerlaqaat. Inissianut utoqqarnut pisinnaanerusunut naleqqussakkanut utaqqisut massakkut 58-iupput. Utoqqaat angerlarsimaffiannut pinissamut utaqqisut 23-iullutik kiisalu illoqarfinni allaniit Sisimiunut nuukkumallutik utaqqisut 17-iullutik. Ilaqutariinnermut ataatsimiititaliap siulittaasua isumaqarnerarpoq suleqatigilluarnikkut utaqqisut ikilisinneqarsinnaasut. Naalakkersuisullu Landstingillu suleqatigiinnerisigut tamakku naammassineqarsinnaammata. Tusarnaartitsillutik akunniliisut ilagaat GUX-imi ilinniartut. Taatsiarneqareersutut ukioqqortuunngorlutik utoqqalisartut amerliartuinnarput. Sisimiunilu ukioqqortunerpaanngorsimasut pingasut tunissuteqarfigineqarput, tassaasut 94-inik ukiulik Louise Filemonsen, 93-inik ukiulik Anne Marie Petersen, kiisalu 92-inik ukiulik Axel Olsen. Utoqqaat Peqatigiiffianni siulittaasup Sofia Boasenip pilluaqqusigami oqaatigaa nalliuttuni pinngitsoqarata ilaquttagut eqqaamasarigut aamma qanga nuannaarluta juullisioqatigisarsimasagut, soorlu inuusuttut ilinniagaqariartorlutik ungasissorsuarmiittariaqartut aammalu ukiup ingerlanerani toqukkut qimagussimasut. Qujanartumilli ullut artornartuinnaannik ajorput, ulloqartarmat nuannersorpassuarnik, Sofia Boasen oqarpoq. Taamaattumik juullimik nuannersumik pilluarfiusumillu ukiumullu nutaamut iserluarsinnaanissassinnik kissaallusi peqqinnissamillu kissaallusi pilluaqqungaarpassi, qujanarlu ukiumut qaangiutilersumut. Nalliuttorsiorluarisilu. Qujanaq. Juulli qanillimmat juullimut tunngasunik sammisaqaannarallassagut. Taseralimmi ilaqutariinnut qiortaatitsisoqarpoq taassumalu kingorna Santa Luciaartoqarluni. Aamma nammineq atiallaqqissaviuk aana ilaagassat? Anaanakkut, aanaakkut ilaqutaasullu allat meeqqatik ernguttatillu peqatigalugit sapaassuarmi ataatsimoorlutik juullimut sammisaqarput. Taakkulu akornanniippoq Arnoldi suliaminik tiguartilluaqqasoq. Arnoldi, suliortutit una? Ulloriaq. Pikkorippalungaravit ullorialiornermut, qanga ilikkarnikuugakku? Suli misilinnikuuvunga. Aatsaat issua misilippiuk? Ataatavit ilinniartikkamitsit? Suu. Juullilernerani meeqqasilu aamma pikisarpisi? Tassa pikillattaartarpugut, massakkut misiligartilaarpara Ulloriaq. Pikkoreqaaq. Ilikkajasuararsuarpisi. Taamaappasipput pikkorissorujussuuvoq taamalu Ulloriaq nalunalaartartigisoq aamma. Suu. Juullilerneranimi allanik susarpisi meeqqallu? Tassa ilaquttat isillattaaq. Arlaatigut qiortaaqatigiillattaaq. Massakkut nalunarnerulaamik misiligartigaarakku. Nuanneqaaq. Meeraqalernikuullunimi juulli allatut aamma isumaqalernikuua ilinnut? Tassami soorunalimi. Tassa allaaneruvoq, allaanerusarpoq. Pissangaqataanarneruvoq taama. Qanoq pingaartitsigisarpiuk meeqqat juullernissaat nuannersumik? Tassa nassuiaaterusaartarlugit juullikkunni susarpugut, meeraanitsinniit misilittakkakka eqqarsaatigalugit misiligaavunga aamma nuanneqaaq. Ullutsinni soorlu silatangiaanerit aamma immaqa takussaavallaarneq ajorput, silatangiaanerit eqqarnerit tamakku aamma ingerlateqqissavigit meeqqannut? Tassa silatangiaasarput, meeraqatinik ilagisarpai juullikkunni. Misileqarnikuuaa. Ilaalu aamma sinerissamiit Sisimiunut juullisioriarsimapput. Erngitakka malersorlugit pivakka. Paamiuninngaanniit aggerpunga. Taava uku paniga erngitaralugit maani juulliseeqatigissavakka. Juullip tungaanut qanoq piareersissamaarpisi aamma? Soorlu allatulli kaageeraliorluta. Kaageeraliortaraluarpugut nunguttaratsigit. Kaageeraliortissaavugut juullip tungaanut. Taava kaagiliorluta. Erngitara kaagiliarneq nuannarisarigamik. Kaagileraangatta nunguttaratsigit. Taava allanik saneqqissuugut taamatut. Uanga kalaaliminernik pitsaanerutittaraluarukka kisianni soorunami pissaqanngikkuma susinnaanngilanga. Aamma nassannginnama Paamiuninngaanniit. Frederikkallu saniani erngutaa ullorialiorpoq. Ningiuni ukioq manna juullisioqatigiisussaallugu ulapeqataasussaq. Kaageeralioqataasarpunga qiortaallunga. Taava uku ullorialiatit sumi pinnersaatigissavisigit? Immaqa orpik. Tassa ukioq manna ningiu juullisioqatigissamaarpat, qanoq ippa? Nuanneq. Nerrivinnut allanut appakaatilaariarutta maani Aanaakkut ernguttallu juullisiulerunik atugassaminnik isumassarsisimallutik sanapput. Uummataasaaqqanik una sanasaqattaartugut eqqarsarluta tigoqqattaarta juulleriartornerani inersimasut. Taava eqqarsaatigaara uummatinnguit taakkua una tigulaariarlugu. Taava uani atit allattarlugit. Ugguuna putulaanngualaassavakka pappiarannguaq ikkullugu uunga matoqqatillugu. Inersimasut tigoqqaattaratta, tassani aalajangertarparput nukarliit imaluunniit angajulleq sorleq aallartigissanersoq. Tunissummik. Taava taanna tunissut tunniussassarput oqaaserpassuartaqartarpoq. Ingerlaannaq oqarneq ajorpugut tassungaartoq. Nerrivimmi ingerlarujoorluta kaaverujoorlugu pissangaterujoorlugu kimukarnersoq. Tassa nipitoorujussuusarput tunniussaqaatileraangatta unnuk susassaqartitsigerujoorluta pisaratta. Anaanaga 92-ini ukioqarpoq massakkut. Ilagisaratsigu juullerujummik pingaartittarparput. Ikinnerulluta ilagalugu eqqissisilluta perusuttaratsigu. Taava juullip naggataava tamanoorpoq. Taanna nereqatigiinneruvoq ammasoq. Nalunaaqutalernagu. Nuannersorujorujussuuvoq ernutaqalerluni, meeqqat juulliat taanna nuannersuugami aamma. Pikeqatigalugit. Kaageeraliortussaagaluaratta samminermik kaageeraliunngitsoortugut suli. Taseralimmi qiortaatitsinerup saniatigut meeqqerivimmiit aamma Santa Luciaartoqarpoq. Meeqqakka Ilulissaniittut, Nuummiittut, ilaquttakka Paamiuniit, aamma paniga nukarleq Paamiuniippoq. Taakkua naapugullu aliikkutareertaqigatta tamassi juullimi ukiortaassamillu pilluaritsi. Maqaasinaqaasi. Ataatakkukka ilaquttakkalu Nuummiittut. Juullimi pilluaritsi tamassi. Tamassi juullimi pilluaritsi. Taakkuuppullu unnuk manna Sisimiuni takutissinnaasagut. Decembarimi pisimasut ilai angumerinngitsoorpagut. Januaarimili aallarteqqissaagut, januaarip sisamaani takkuteqqikkumaaratta. Juullisiorluarisi. Unnussiorluarisilu.